Wow, ini motor gerobak Bang Jarwo. Jangan mau sekarang ini. Gini dong. Alhamdulillah. Keren, mantul. Keren sekali. Wow, lihat teman-teman. Widih, ada mainan di dalam lumpur. Wih, lihat. Wah, lumpurnya. Sebaiknya kita bersihkan ya teman-teman. Lihat ini keren-keren sekali. Wow. Ayo kita bersihkan teman-teman. Kira-kira kita bersihkan lagi. Widih. Wow, ada air warna ungu. Wih, lihat teman-teman. Ada air warna ungu. Ayo langsung kita bersihkan ya teman-teman. Ini hewan apa ya? Wow, bebek. Ada bebek teman-teman. Ih, keren sekali. Oh ya teman-teman, jangan lupa klik tombol subscribe, like, and comment. Widih, lihat. Wah, lumpurnya. Wow, ini motor gerobak Bang Jarwo. Jangan mau sekarang ini. Gini dong. Alhamdulillah. Keren, mantul. Keren sekali. Wow, selanjutnya teman-teman. Widih, apaan tuh? Wow, seru sekali. Ini mobil pemadam penyelamat. Wow, keren. Lihat itu ada tangganya ya. Keren sekali. Wow, lumpurnya. Wadidaw, lihat teman-teman. Ini bulldozer untuk meratakan jalan. Widih, keren. Wow, selanjutnya teman-teman. Widih, lumpurnya. Serunya kita bersihkan ya. Wow, ini mobil bus Tayo kecil. Namanya Gani. Melaju, melambat, Tayo selalu senang. Widih, keren sekali ya teman-teman. Wah, mainan kita sudah bersih semua. Wow.